Amek? Ça va, labas, swal fell-awen. Swal fell-ak. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci pour tout. Ma yella yella umelyun nniḍen akken, xas awi-tent. Amek? Ma yella mazal amelyun am tigi, xas awi-tent-id. Leɛnaya-k, tferḥ-iyi-d. Oui, c'est positif. Top teqcict-nni. Top, elle est top, taqcict-nni. Tban. Eh ben, je suis contente. Ula d tenna-yi-d, ɛla kulli ḥal, tenna-yi-d quelques jours après mi tmatchim, tenna-yi-d top. Nniɣ-as, thedder fell-awen tiṭ. Elle est magnifique sur tous les points. Ah, super. Je suis très contente. Ben, lḥemdullah, kulci mebruk. Saɛid. Tanemmirt. Je vous remercie, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, et bonne continuation. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Je vais faire des photos, yak, ma yella kra. Ouais, madame? Yak, je garde les photos, ma yella kra. La prochaine fois, inchallah, pourquoi pas. Di sin yid-wen ay d-tceggɛeḍ, mačči la photo-inek. C'est promis, c'est promis. Oui. Di sin ensemble. Oui, bien sûr, d medden la prochaine fois. Ok, ça marche. Bon. Merci beaucoup. Merci pour le retour, a Fouad. C'est gentil. Merci. Merci, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bonne continuation. Merci à toi.